Anao zao mety tafagnontany-tegna hoe fa magnino zegny antiday karaha irikoto aby regny misy comporter bizarre be zegny ro koa fa matoy lay karaha igny. O zegny misy ery sasany mora meloko be, tsisy raha tsy mampameloko izy zegny amin'ny fiainana. O ndraiky ery sasany zegny tia mikritika raha. Izy zegny raha jiaby mandalo zegny kritikeny hitany tsy mety fo. O ndraiky ery sasany zegny zay raha ataon'ny génération tafara ty zegny hitany tsisy raha mety fa tamin'ny androndrô fo regny. Raha karaha regny zegny riavako aby tsy ikoto zaraiky zegny magnano zao. En fait, le raha zegny tsy kiniandrô fa le cerveau ao mihitsy zegny magniraka raha io de lasa quelque chose hoe inévitable zegny raha io amindrô. Tegna hoe inévitable. Raha io karazan-draha hoe raha normal. Izy io tsy raha boka ia fa zo cause boka agny tamin'ny fahazazagna tagny, tamin'ny fahatanoragna tagny. Satria zegny amin'ny fiainagnantsika ty mandalo fahazazagna antsena ny olombelogno de mandalo fahatanoragna zay vao miditra amin'ny fahatoezagna. De amin'ny fotoagna aby io zegny maro amin'ny zanak'olombelogno mandalo fahazazagna igny tsy le fahazazagna tegna fahazazagna zegny andalovany fa zaza asa mbola hoe 8 ans 7 ans efa mandeha mitady vola efa magnino regny zegny misy impact regny izy koa anao fa lera matoy agny. Karaha zaza zio ty tokony andalo puberté igny tsy tafy ambadalo igny fotoagnan'ny puberté igny izy fa tonga de asa manambady izy, tonga de asa hoe miasa izy tafiditra agnatin'ny fiasagna tady vola, misy impact aby regny zegny leranao matoy agny. Karaha zegny koa miresaka fahatanoragna. Misy olo zegny izy mandalo tanora igny tsy mandalo le hoe tegna fiaignan'ny tanora izy hoe magnararaotra amin'ny fahatanorany mba hoe miala voly sy ny tariny mba managna olo iaragna olo tiagna amin'ny resaka fitiavagna sy ny tariny. Regny mi-impact anao aby zegny regny izy koa anao efa antitra aby agny. Ke ny olo izy koa fa matoy hitanao bizarre. Ikoto mihitsy angalatsika exemple bizarre be rô satria déjà rô tsy mahay-magnitra. Ino tsy mampahay-magnitra rô satria rô zegny misy ny atao hoe perte de contrôle. Azony perte de contrôle io zegny rô zay raha agnaty lohandrô volagnindrô fo. Izy zegny tsisy réflexion fa raha koa fa miditra agnaty lohanany tonga de fa volagniny. De misy koa ao ny atao hoe vieillissement de cerveau. Rehefa miditra agnatin'ny vieillissement de cerveau io lasa tsy tafandiniky loatra irô am'izay raha ataondrô, arô tsy maregny magnitra zegny zay raha volagnindrô. Anao izy koa mahita matoy lahy mivolagna na izy sary mivolagna devant public fa izy koa fa matoy io ny koragna devant public io tsy straka zegny satria zegny azony vieillissement de cerveau io izy tsy andiniky hoe magnitra na zaozy fa zay raha agnaty lohany zegny volagniny aby. De misy koa zegny atao hoe choc de génération. Io choc de génération zegny matetiky mpahazo matoy lahy amin'ny fotoagnantsika zio ty. Zay raha mandalo amin'ny fotoagnantsika zio ty zegny hitany tsy mety fo. Izy zegny hoe tamin'ny andronay izy ny tegna mety. Anao zegny maro matoy lahy na matoy vavy koa zegny amin'ny fotoagnantsika zio ty rô mivolagna fa tamin'ny andronay fo mety, tamin'izao tsy mety. Izy zegny hoe raha koa fa tafara ty zegny hitany tsy mety, teknôlôjia zao tsisy raha hitandrô mety zegny. Regny zegny raha normal. Ke anao zio imalo amin'ny koto, anao zegny reraka. Ke ny conseil mba azoko atao anao izy koa anao mbola tanora zio ty, surtout anao mbola tanora na anao mananjanaka, izy koa zaza ataova ny maha zaza izy. Alifasa zegny izy mandeha misôma miaraka amin'ny namany, zegny ny mahazaza ny zaza misôma. Izy koa fa midika am'izay fahatanoragna, ny olo tanora zegny miala sasatra mba miboaka miaraka amin'ny namagna, miresaresaka miaraka amin'ny namagna, mba olo misy meilleur ami, magnano raha maha tanora izy, magnano fitiavagna. Zegny ny maha tanora. Rehefa be agny am'izay zegny mba tsy andeha hiatrape izy io lera izy efa matoy agny. Ke anao zio zegny rehefa tanora ho avy Saint-Valentin io mba mandiana mandeha Saint-Valentin. Izy koa misy beranao indesa beranao anareo mandeha miboaboaka mandeha Saint-Valentin. Izy koa tsisy anao mindao anao mandeha miboaboaka mizaza bera. Ho an'ny lehilahy mizaza bera, ho an'ny viavy zegny mba mizaza lehilahy. Zegny tanora zegny karaha zegny. Fa sinon mi-impacté anao io anao koa fa matoy agny ta. Sérieux raha volaniko aminareo zegny.
mi-impacté anao io anao kofa matoy agny de lasa tafiditra amin'ny stade nerikoto igny anao izy kofa anao fa matoy agny raha ohatra ka tsy hainao migérer ny fahatanoragnanao indrindrandrindra ke eto fo zegny Maurice eto Saint-Valentin-tsika miaraka amin'ny Elidio mbola ho avy koa artiste surprise ampiaratsika io koa fa miboaka afisy vaovao koa tsika boaka io fa rendez-vous tsika zegny amin'ny Breakhouse Rosillerie atsika miaraka amin'ny Elidio mbola misy artiste viavo za namatsika io de atsika magnano Saint-Valentin mavia anao aza mijidy tamigna hoe za miasa zao izy koa fa misy raha karaha io anao masapategna fa tanora mandiana anao fa avantagenao io anao koa fa matoy agny sinon anao manjary papa sauce anao izy koa fa matoy agny na manjary mama sauce anao koa fa matoy agny satria tamin'ny fahatanoragnanao anao tsy nandeha tsy nagnano raha merci